Well, fáilte roimh Park Breffni Kingspan an seo a gan den Cabhán agus an dara cluife tá agan inniu. Se sin an cluife Leathcheannais Idirmheánach a bheits an idir an Iarmhí agus Ros Comáin. Béile feiceáil cén iarrainn a bheits a gáil cho fada le Park an Craobh i mílúnasa agus is cínta dúis mór an sin an gan dá iarrainn. Brenna muid an isir na fórna a bheits a gáil chun parke agus le chun den na Iarmhí ar dús. Se sin ife timppel a bheits a chúl cá gansaí iver a héan, Lara McCartan imró bhfuil neir taithíocha sa charnéal agus lína lán chúl Sarah Murphy agus Fiona Coil capte na fórna a cá gansaí iver cahard. Tá ahrú denta in áit Philipú Ruan a bhí Anamní agus sí Ashley Ruan a cá gansaí iver a fiche hocht a bheits an na háit. Lucy Power bhfuil neart grad an búta eice go chun na Iarmhí agus iver sé bheits eice agus tíomhlahí Chloe Kelly Goond an sin. I lár parke Anna Jones le neir taithíocha agus ceannaireacht an sin ó Vicky Carr Cáilte tá sí gortaí mar sin tá ahrú a lár parke le Caoimhe Kilmurray a cá gansaí iver hochtéag. Selina le hosach an sin, Aoife Keegan a cá gansaí iver a de, Lucy McCartan a bheits an agus drethar léhi ar nói a difúr léhi gom leisce Lara McCartan a gibartar a bhóran agus Tracy Dillon a bhfuil neart aimse eice go chun na Iarmhí go dtí seo. Agus an sin Selina lán thosaí, Casey Kilmurray, Sarah Dillon a gansaí a cahardéag agus Rebecca Higgins a bheits a chúine. Fuair Ros Comáin an sin agus a gansaí iver a héan capte na fórne Helena Cummins as cumann Mícheál Glavey. Bé Megan McKeown an Anya Connachton agus Anya McGrath sa lína lán chúl. Tuimh mo go an sin a fear a chósaí agus lína lechúil Harbheith contoirteach ag Ros Comáin, ní fíine cá gansaí iver cuaig, Ruth Cox an sin sa lár agus Ella Thompson ar an glíthán. I gansaí iver hocht na mar lár parke Ellen Kerwin agus Abby Curran, iníon le Shane Curran a bhíoch sa gúil an sin go Ros Comáin agus Naomh Breeds. Laura Mannion a cá gansaí iver a de agus iníon le lethosach ar lár an sin Saoirse Wynne agus Aisling Feely a cá gansaí iver dóiag. Rosie Lennon an sin, tíomh le Kate Nolan agus sí Caoimhe Lennon a bheits a cá gansaí iver cuaidéag. Rá chúil aimsí Caoimhe Lennon in Leathcheannais sa glyfa Craobh. Well, lá ionta chós ar gcóramach ar nóí tá muid asúil leis a glyfa seach tá aimse go hálan an seo tá slú a breá takeíiste, gansaí a Ros Comáin agus gansaí na Iarmhí le feiceáil. Agus ar nu siad na mrá as an Iarmhí a grú Craobh an sin an lá sulla grú na fir agus be siad sama súil céanach mé na firagáil go Park an Craobh am léana siad an deis a bheits an isis ag in Iarmhí tiile dhéana faoi. Tá an Iarmhí faoi stúr Frank Brown Iarmhánach Wio agus siad an darna héisiúr tá caite ag Frank Brown lo. Se sásta le Craobh búta acha agus a ríist rá ahrúar an bhóran mar sin béle feiceáil cén tionach ar bhéis ag Ashley Ruan agus Caoimhe Kilmurray i lár parke an sin. Ó thaobh Ros Comáin an sin, Finbar Egan atá mar bhaineistear acha agus fuair an láidir chu le chéile aige. Ach an rud a suntasí faoin na fórna seo ar nóí, tá ahrú bháin denta ón glyfa Craobh a bhíánach an dhearannach go bhuair Ros Comáin an Craobh Idirmheánach sin an 2000 agus a 5 mar sin is fad an fannacht a bhí acha agus ar an tíbheilige bhuaí an Iarmhí an Cluiche an fiche héin le dearannaí agus ribh sin 2011. Agus an isis tá sé an amghún agus muidir seasa go órán na bhíon. Sin was réil a túsachar le cuasaí an seo agus sé David Hurson a bheits a bhail na fadóige fear bhuineáin gan cluife seo. Agus lámór tá an ar nóí bhí an Iarmhí glyfa Leathcheannais na hÉireann an nura cháil siad an hÉireann agus bíad a bháin áit sa maithan sin agus a grú Cluiche na hÉireann an sin
Ach bhí bua iontachacha I Craobh Láin an Loch Arman agus a ríist bhúil siad iad an sin sa glufa Leathcheannais. So is cinnte go mé siad san asúil gur féidir lo mar bhí an sa glufa Cearracannais leanúntará leis an action a bhí acha. Agus Ros Comáin ar an tíbheile buan a maithe acha in an Cabhán agus in an dún agus an sin in Leathcheannais agus a ríist an chonachta a bhí ar siúlacha sin buite ag Ros Comáin dó a dói go daimse siad in dó a hocht agus ráchúil an lá sin a tíad ó Cuomh Linen a bheith caithe gansaí ibre cuaide gan Frank Brown an sin Trésin for an ágáil agus cúpla focail dearnach aige agus buile mór tá an nach mé Vicky Carr a bhíle gansaí ibre ní a caithe gortiúí an sin agus am cléiste go gortú glúin a bhí chur seachairí le seachtain an nuas sí sin iníon Tommy Carr ar Wanaisteoir ar nó agus an cháilún se bheith aice ach ba job le sin ag Cuomh Kilmurray atá take isteach in háit an sin agus an leis na himmarí ar fad go Ros Comáin ní le nachhrúar an bhór an sin ach neart iontaithe ré le tíochta se más gá agus Finbar Egan bheith sa fear ar cuasaí an sin mar Wanaisteoir. Ach tan slú a baint antána bheits a bheith sa scáin seo agus iad sa seachtán le cúpla na Craobh ar an tíbheile agus iad faoi heas na gréine. Ach tá siad isú le hard caibhlann sin seo agus an dá ar an seo tríos go leor ar bhaint amach na cluiche a bhí acha I Srath Lídal agus go dtí seo sa Craobh. Ach áit luachar le baint amach a Craobh TG Cahar an Cluiche Canis a bheith an I mí lúnasa Ros Comáin tríos an Turrasaíon an seo leis an Iarmhí agus muid bed nach réile túsa chuir le cuasaí le feiceáil cé bheith an leis an deis luachar sin ag dearan le. Sin David Herson, Cabhán líorthóid san air agus sé buite ag Ros Comáin. sé de seacha an seo glúiseach de hasú. It's a casa ama. Rosie Lennon an sin fós le seilm na Peile. Agus an takeíocht de tíocht ó ní fini. Ellen Kerwin. Chosin sin seo tán mar a bhín ag an áid chun den na Iarmhí. Bhíonn siad sás the mór an spáis a thuirt Craobh. Tá Ros Comáin bra faideach agus Abby Curran an isis seilm na Peile. Inín le Shane Curran. Agus an ceann sin began íon scuilteach fósacha le Kate Nolan. Amy Harris an sin. Agus Anna Jones a seas an óid agus obair chrúan siúlann sin ag Tracy Dillon. Tá gira an bearna sin a laidú agus deis iarachtar scór. San ceann sin fáte Aisling Feely. Atá tuair sin ceann sin a chríochnú an scór fáte an chéad ceann ag Ros Comáin. Númid go le caite ar an glog agus an cicamá buite ag Ros Comáin. An Iarmhí asúil gur féidir lábha legan ar an líróid. Ros Comáin bra údarásach ag go buinte seo. Is fáte arás. Tenta go maith ag Anna Jones. Agus sí Tracy Dillon atá tíomh leithí. Cuomh Kilmartin imi iste a tháinig iste mar ionadaí an áit Vicky Carr atá gortaí. Seo Lara McCartan. Drifor leithí Lucy atá gimmert chumá céanna. Agus pás snasta chur trasna ag Lara. Casiste agus Ilan Yéir. Agus an ceann sin imi ar fóríal. Deis imi ar fóríal ag an Iarmhí. Ach an chéad glúiseat an chéad ionsaí a bhí acha. Fós a fannacht ar an géad scór. Agus an ceann sin éasca go maith gan éin a fearra ar imar Ros Comáin I Lár Parca an sin. Imar twa ó Ros Comáin. I gceariste a drón chúl. Main na casa tá ráha fós an. Casa ama. Agus fáte ceann contoirteach an seo gar an chúil ach sábhailte. Sin an sábhail denta ag Aoife Temple. Is cinnte gur an deis an agus an chuntoirt an
Craobh linn a bhís an áit ceart ag an am ceart. Ach an Iarmhí, tíocht am leis. Couple of rower, it's just a lower. With Ashley Ruan, Tonadi. Pass Cluiche isteach. Jazz Ishel and Tala and Jen. Curtis Fagelo Yana. Sarah Dillon a Jenna Balach isteach. With Drone Chulin Chen Le Rawa Horton. Will Sarah Dillon Levan and Iarmhí Shirogger Sunks a dream of Iarmhí. The Squealer Leshan Emerson Chen. Called David Herson. Agus Ros Comáin a tíochtama Uruana leis Leathroid an seo. Curran agus an bhfuil cuine roádacha. Van Lár Parker mar sin. Tuach me deráis kick-sír isteach a bhééis an gan Iarmhí. Agus iad fós asúil ar an géad scóir sin. Iarracht amháin ar 4 íleach go dtí seo. Agus gan siar. Rud ag an bhid níos minicí sóí an ámar bhhalan an líróid gáil siar leis a gicsír ach de sin is gáil an cín agus a tuairt faoi scór agus an ceann sin an darna híreacht chur 4 rial. Agus na de sin sin lóchar agus tábhachtach ag tús a chluife. Cín sin de na cican é bhééis an agus na harbhíad a genta ag an Iarmhí. Tá siad fós le socr síos. Agus Ros Comáin, the tackle Lewis and John Untitled. Cormert Iontach. Agus Craobh linn an amach an cín. Ní Fíní a bhí an nuair sin, a bhfuil siar inis ag Ellen Irwin. Agus tá sí aimsin sin sa lá agus sunk láidir ar a taobhann sin, bhfuil is cínta kick-sír isteach a bhééis an, rair cíntach ar an réiteoir ar an gceann sin. Agus tá Ros Comáin ag oibre go crua. Neart gona bearní sin aimsíacha, lua go leor, chuidnimid go le imí anseo i Barc Breffni. Agus an ceann sin, imí Harry Trasnan, sé sin an darna scóir tá an. Denta go agus leis na cic an na sire, rud an táhachtach nar is féidir de all, Aisling Fíní leis a ceann sin, an darna scóir aice. Nis, Curtis Fagelo leis an Iarmhí gana, curtha line am líana. Agus irid na fríd leis a ceann sin nach an arlach a titrim an bailla ceart agus an ceann seo fáte. Na Fiona Coyle gur tíocht bhailis, captain na fórna. So tucha cin cín inis, Bhraonáin Anna Jones ar a glíhan. Agus brú a gurthaí, súil a cúpla ráil a cúna bheith an. Songs a dream tucha mar sin kick-sír isteach a bhééis an gan Iarmhí. Ní thug siad an ceann seo sciúpaí a Fara. Agus an ráhain sin ó Lucy McCartan. Catarás isteach sin. Denta go híntach ag Sarah Dillon, dena go phríomh scóir na Iarmhí. Agus caite hímpel a ríist. Rebecca Higgins tréis an ceann sin óirt go Sarah Dillon agus Breffni go slacht go reice, but sin an cheannaireacht lady an chéad scór. Bhaig sé tamalín leis a gceann sin le tíocht ach sin áard scór fáte agus is cínta rud iontach nar is féidir le brathar na tosaithe a bhfuil taithíach mar sin. Sarah Dillon ansás leis a gceann sin. Níl an ceann sin grúta chohéasca sin ag Ros Comáin agus an Iarmhí inis. Tá tíocht isteach a ríist. Craobh Kilmurray, Shellam na Peil aice, so sí gobar go crua. An áit Vicky Cara Lár Parker í goitiste níos devna an seás na tosaithe. Amach Sarah Dillon agus pás Cluiche iste. Trasna an seo. Bheith Céisi Kilmurray agus an ceann sin ar 4 rial. Trí íireacht níos, trí híireacht ar 4 rial ag chun na Iarmhí. Tá siad ag cruthún an lúiseachtaí. Caiisiad bheith cuairmach nach bheith achfeil ortha. Ag deir an chéad lehan nu ag deir an chluife fiú leis na híireachtaí sin chur mú.
Ros Comáin a ríist ar an ansaí. Pás ínta go seo, bhfuil tá Lewis an sin. Agus Caoimhe Linnen. Gaibre Hímpel. San spás a tuairt faoi an sin. Bhfuil an cean sin a mithar teasnán. Níl, cean sin ar fóríl. Híomh na loba clé an sin. Tá chuí réasúnta láidir an sin. Séide. It's ró an chúil. Agus ceam láidir takeí man sin a chrúte Ros Comáin uair amháin eile. Fa timpeall faoi bhrú began í leis a gic amach. Kate Nolan. Muoíneach a seo. Ní siúch an tuairt faoi scór, siú bhád amach. Raisig Abby Curran. Imrann si chuid club Peile le Naomh Breed. Fóran bhfuil an rathra. Shear a hen Ros Comáin. Is líomhróid an Cluiche chuir seas a garndéil an sin. Tenta go maith. Agus a cas a hímpel a ríist. Well, buile beganí go bhfuil a tucaí ach a leanann leis an imirt. Tá an bhrú chuir Tracy Dillon ach tá Abby Curran an is a gridim chun cín. Seans ar chúl beidir aice. Chur a Haran Trasnán bhfuil dinta go snasta ag Abby Curran. Bhí seans an sin agus deis ar chúl aice. A chuig sí an cúlainn. Trí chúlainn idir na fórne an chéad scór ag Abby Curran ban Lár Páirce. Ífa timpeall an is. Súla himmarí na Iarmhí a aimsiú. Sa se sin dinta aice. Fátanis ag Tracy Dillon. Anna Jones. Is a cór leiis le chuir ar gona go Lár Páirce Ros Comáin. Ach bhí an tas an sa géad Cluiche an seo, Leathcheannais seoir, agus an cean sin grúite sa deire agus grúite go maith ag Cearlach star baint samacha, ma chéad ó riamhgóib a bheith ag Leathcheannais Peile seoir na hÉireann agus iad gimmert i barc an Crocaí. Agus be siad súil go mór leis ach béle feiceáil cén cean gus na fórna seo a bhés a gáil tríd. A iad an Iarmhí atá chun cín faoi láthair go leis Ros Comáin atá chun cín ar an Iarmhí le 3 chúlainn. Nu a mé freigra ag an Iarmhí ar imirt Ros Comáin. Well, tá Ellen Kerwin Cercleor, tá si na seasa a ríist agus cuine muid leis an imirt. Anna Jones leis a gicsí ar Hoigeall. Aoife Keegan tar éis an pás a chuir se, agus Caoimhe Kilmartin a fearr an sin. Nach ní raibh le hí all. Ó Romáine le pás Cluiche chuir se a ríist. Agus sí Chloe Kelly gnúd atá a cuineáil súil an sin agus í gur stop a chuir leis an ruúir seach. Tá Lewis an imirt Ros Comáin agus an tús is fearr fáte ach go dtí seo ar aon chuí. Íireacht beidir a scór an seo. Cúpla ráhar fála cosan twa ón Iarmhí, tá siad a chur brúartha. Agus níl siad a gur go mé an chúla gáiliste. Fós leis an imirt an bhlacáil denta, sin cosan dínta ón Iarmhí. Gobar go crua an sin, fós le chun de Ros Comáin. Abby Curran an is, atá tar éis an scór deireanach a áilgóib. An dúir sí faoin gceann seo. A brise tríd a ríist mar bhína sí seans an jar chúl. Agus an trasnán búlta an sin, well, bhíon réiteo rá gur thuig sí an dara freab ar aon chuí, solar thug sí faoin gic. Ach bhí Lewis agus bhí cuacht sa gic sin ag Abby Curran. Fuair sí an chéad chúlainn a bhí fáte an tríú ceann go Ros Comáin. Agus an Iarmhí an is, Lucy McCartan, tráthacha le gimmert leis na fér, cé is féidir le Lucy agus Sarah. Tá gimmert le an is agus súil amhánacha ar chuomh na hÉireann na barc an Crocaí. Fáte seantin Sarah Dillon, an flachball, dinta Chalína Cummins, captain na fórna. Bhí an chrógach léiríonn sin ag gúlbáire, agus cearcha cúig a bhééis an. Ach an Lewis an sin a bhís an imirt, líorad ionta chuiriste ag Lucy McCartan ag Sarah Dillon. Agus deis an is gon cearcha cúig ag an Iarmhí, súlacha ar an géad scóir sin.
Frank Brown, Bannister na hÉireann a cuineal súla chórsaí. As mo jóil chuiste, agus tá bliana amháin caite ag a hanahéin leis na mrá seo san Iarmhí, agus é súil gur féidir a bhil céim níos fuite leo. Ar nó ag grúisiad chuibh láin im líana, tá muoine nach sin. Agus idir seo agus deir an chluife, bé sain céhhééis tris an deis lúchar sin na hapú. Anna Jones. Can ord imi sha, agus bhfuil cantin tá chichi seach sa gúil. Well, bhí láb chuir leis Anna Jones a bhuaig an kick carfa cuaig. Agus is cínta leis a gúil barda, Halina Cummins bhí si cineal súlar, agus ag a míhiscin sin a bhí an. Agus iad a gholas leiseach, sin an ragra ón Iarmhí. Agus an kick fáteach an sin, Shellavach a fós. Hían na nisita acha agus Ros Comáin tríéis a bhuach an dráis. Bhín sé cúnta go gcónaí an kick carfa cuaig, agus mar tá feici an sin ein. Caithfar cínta gúilta chun nasúla an líomhróid agus an Iarmhí a bheith buíocha sin an líomhróid áard goití seagus an rud ceart deanta achasan. Nis cén freigra bhéis ag Ros Comáin. Pass chuir as a garneal. Agus is ag an Iarmhí a bhéise, kick siar má. Kick slása. Himar twa ón Iarmhí, tá de seacanis. Couple of ráil Anna Jones, a bhuaig an kick carcha cuaig sin gan cúil. Is neart spá seacha, bhíl Ros Comáin chud teán as a bhí. Deis beidir ag Sarah Dillon, pas jazz a chuiriste, agus an ceann sin dinta. Stead ro Rebecca Higgins, a casa mach. Sarah Dillon aimsí a ríistecha an ceann sin fáta. Neil an ceann sin imi ar cléas ar fóríal. Tá slú asáasta leis a gceann sin agus a léims go háir siad an tonadaí tháinig isteach Cuomh Kilmartin in áit Vicky Carta Gertaí. So she gaib go crua, tá sí gimmert idir lár páirce agus an lína lethosach. Agus near taithí ag ar freisin. Imar ó go tháinig isteach na clísreatha bhí acha. Kick siar seachanis agus níos mó an Shellavh ag an Iarmhí is cínta le chuid nimad an uas. Agus íireach sin chuir ar fóríal. Sin chuigú íireacht an is ag an Iarmhí atá chuir ar fóríal agus chosann Ros Comáin buíochas sin ar choscóir an seo an cúil sin ag an Iarmhí. Agus trí chúlín ag Ros Comáin. Siad an Iarmhí atá Shellavh na Peile an seo. Tracy Dillon leis an bása seo. Lucy McCartan aimse aice. Lucy a casar yes, a casar cléig, a casa amach. Agus an módíreach an úsad an seo agus lei to go chúl bhfuil Ashley Ruan. Is dóin ar cap chun de Ros Comáin go mach sí a tuairt faoin sin an chunne sí orthaí. Cuoine gur tháinig sí se is a lína chúl an sin agus ruúthar iontacht dinta ag Ashley Ruan an sin. Sór chúl aimse aice. Agus an darna chúl an is fáte ag chun na Iarmhí. Ros Comáin a trío lábha áil agus Shellavh na líomhróide an is. Sé bhfuair na hochar síos. Fáitin sin a Kate Nolan.
tucann sin go Iarmhí. Well, bhíonn lámh nóachtar ag Lár Parker Ros Comáin ag a túsach an dara chúil tacaí an sin. Rúthar iontach a bhí an ó Ashley Ruan. Ros Comáin fós a tuairt faoi an seo. Cosint Wa an Iarmhí agus Sarah Murphy agus iarachtar chúil an sin agus fáte iarachtar chúil bhfuil níomh sí is sean sin. Bhí feide aice bhí an chuacht an tenta go snast an sin agus ag Rosie Lennon dochreidtí an sin a brúchan cín is cíntin ar bhhaintar imróí agus ar a leid gon sort módíireach a bhín an bín tú a súil gur féidir le himróí sin i dhéine ach th bar an sin agus is cínte an freigra bhí a tastal, tháinig muid agus bhí an tús go caiimhann sin seo idir Ros Comáin agus idir an Iarmhí agus ní le áras faoi ach bhfuil freigraíach ar a chéile. Cúil iontach sáitis an angan sin agus is dói seans gur cheap an Iarmhí nach mach an spás céanna aici a tháinig sí gur an bearna sin ag oscailt agus críochnaigh go slachtú an sin. An scór fáte agus beganín go chóir leiis an seo a chuir imre Ros Comáin an sin. Mar sin, tá mar dear chóscóir, rá chúil in a héana trí. Fáte ríiste an Iarmhí an gich go má. Agus Ros Comáin ar an ionsaí a ríist. Well, fuair siad cúil, 3 second ó hin, seans go méis dtíar an ceann sin geartha amach, agus léite go má. Tá Iarmhí breá agraí an sin sa chosint. Tenta go maig Fiona Coil, captain na forna. Cúir is féidir leis an Iarmhí an inis. A freigra thuirt ar an gúil sin a tháinig ó Ros Comáin. Agus an chosint. Is dói le Ros Comáin tá se le feiceáil tá siad tharbh agraí agus na trórachaí a tíochtta seán á cintú le sellab na líróide. Mar sin ní scuilann siad leis na passanna. Ní tréis mór an go kick passanna aiceáil leis an láimh ach má aiceann siad go an spáisiom tíbiste. Seans go bheice siad agus brú mór a chur chun na Iarmhí. Chosint se gaibrú go má. Bhí current uair amháin eile mar tá dinteacha. Cúlín fáte go hána hain agus iarachtar chúil. Breanú cétá sa cór má. Tréis chúil Rosie Lennon cén chéad scóra le bhééis acha. Well, I ceann sin chu ar fóríl an sin ag Ros Comáin. Dar na híireacht ar fóríl. Tá muidir chóscóir an seo ach tána fórna an chorram. Caafar rá ó héobh na ciccan máide agus an sin an chosan siad an. Ionsaí ar híomh amháin, ionsaí ar an tíomh siad ionsaí na Iarmhí inis. Lara McCartan. Súil gur féidir le Katie Kilmurray a rain fucamá agus Bhraonáin eile. Ceann sin, well, Chichi Gear, G Martha leis a gan sin a Chalína Cummins a chuinneáil súil ar gan sin. A bhfuil Gear. Laura Mannion Chichi go talla agus takeíocht a tíochta seo. Níomar go céimenaí a dúir David Herson, réitear a Cluiche. An tóigur sciúpaí ach tá sé rán nach féidir a thoigáil sciúpaí. Agus is cínta leis na riile chuoinú tá taithí sin ag na himraí inis leis a práb agus imar. Ach tá sé gluich a ráisiirí an sin agus an Iarmhí inis asúla deis beidir a chothuair scór. Tá sciúpaí agus go gear aice. Caoimhe Kilmurray a tuairt faoi iireacht. Iireacht ard. Tá sé chrín tá. Iireacht ard agus thar trasnán. Cúlín amháin, ní leon brat oristin sin ach an iireacht an ionadaí. Caoimhe Kilmartin an sin. Agus freigur maithar an imirt leis. A dó héan an is atá ag Ros Comáin.
Ag an Iarmhí agus Ros Comáin an sin le héan a trí mar sin cúlaí natara. Ros Comáin, Shelf na Peil a ríist. Goes to Tráchtaire an Cín. Kate Nolan. Well, there's Spórt now. I'm Shuaka agus Beidir Shanton shot. Laura Mannion. Gira Brústa agus Ilan here. Ach an Canshin Forteka was an score. If we're to catch a dream agus she's on a docher and Glihon shin. Nílan hours for shin. Tend to go Tráchtaire an shin ag Laura Mannion. Mar sin, her whole score reached. Ros Comáin, Sugar Féidir on Darna score as a chéile all. Dan and Jude Contertach. Cossin Chwa, Tastal on Iarmhí and shot. Agus Sasha Dentaka. Shannon Canarach, agus Shuddy reached and Van a Daimshin Cool, Ashley Ruan. And Shell of Bantia, agus Gertu Beidir Bantia, Tanadak Shaitig a Rachel. Gertu Kesha Stoi Kurshar, Ashley Ruan and Shin. Spain Iarmhí a súil nach mé an Gertu eile chur seachar rá ahrú denta achar an bhfuair godí ón bhfuair na anamniú agus godí seo a siad a súil nach mé ar ionadaí thuirte seach an Gertu eile. Tá ceann nuaid is fiche caite sa géad leathan seo chun na cháhain agus tá trí chúl feiceáin agus chuig chúlín. Agus tá muidir chó scór agus cínta leis a dá éireann an seo chicken siad cé go luachchas atá an olbhacháin atá an go Leathcheannais agus an deis a bheith an. Leathcheannais Craobh TG Cahar Idirmheánach an sin I mí lúna sa barchan crocaí. Nílan obair fad genta ach ag leathama tici siad an sin nach bhfuil ach tríoch nuaid idir riad hain agus an taistear bháin eile an sin go barchan crocaí. Ros Comáin leis a gic sír. Lewis na tosaí an sin. Rós I linn na casa amach. Rá a fáte. Tastín an takeíocht an sin le héad chun cín iarachtar scór. Agus an ceann sin fáte sin an iarracht. Tar bar an sin. Tanta go Tráchtaire an sin agus tháinig muid a scór ní tíocht ó Aisling Feeney ach an sin le siar se win is cínta go me sé ansásta leis a ceann sin. Sár scór. An Iarmhí an Nunsi, Sarah Dillon, Pashkip is shot Iarmhí an sin. Megan McKeown agus Annie Connaughton a Guybrook a Craobh here an sin. Contertach an sin a bhfuil trasna an chúil ach Ros Comáin a tíocht go mála se líróid. Agus an Iarmhí a Farah. Albie Curran, got sheer leis a bas live. Agus Auntie Halibut Denton sin, sin an obair Anna Jones and Love Gar Curris John Shineke, Sciúb she and Leroyd, agus tús cur le Hunsi Elenish, Lucy McCartan. Anna Jones, a rinnan G Halibut sin, I'm Shieke, Spás os a Corma. So she couldn't lay agus an Ruher and Shaw Chiachto Ashley Ruan, Bana Daimsha Cool Gadisha, Sarah Dillon, Iarracht Shinnagal her and Trasnon, agus Tá, Shin on score of Sarah Dillon. Well, Hossa Shilish and D Halibut Shinnabi Denta, Anna Jones, Lucy McCartan, agus Sarah Dillon, a Guybrook Lechéile, Choma, Le Ashley Ruan, on score for an Evi and Shin. Then they're going to pre-score all here at high Cundon here being Sarah Dillon. It's by Sula, Gira Shin and Ish the Gliffa. Saoirse win. Tráchtaire an Cín and Shin the Reached. The Sunks a Dream. Well, Lewis on Wallace a Gliffa. David Hurston a Brown were Shin a Cín to. Mike and Shane Hollish. Tasha Shades in a Fado again. Commissar Wads in Tega. Lesh Nemrory.
Abby Curran, leis an pass Trasna. Céir is féidir le Ros Comáin a Craobh anseo. Agus an can sin na titse me méil an chúil. Ní sé gearmach fós chuntúteach ach tá sé gearmach. Well, is cínta. Bhí rint gona daoine sa seastan an seo seasta suas a ceapa gur cúil a bhí le rolliste an chéad secondile ach gearmach go maithan sin ag Sarah Murphy. As Kiri óchuiste, tá sé chur fuaithe inis an mót ag gan na Iarmhí. Lara McCartan. Pass ítach chur region sin. Agus fósar an rúthir sin. Chuine leihí Sarah Dillon na tuairt faoin gan sin. Agus an darna scóir sa chéile fáte ag Sarah Dillon an sin. A dó trí chun na Iarmhí. Sin háscóir inspirátach ó Sarah Dillon an sin. Obair chrúir siúla na tosaithe a ríist agus cínte gur tháinig sé sin ó chosaint na Iarmhí. Agus an na glúiseachtaí fórna ag Idirmheánach. Anna Jones a ríist a lár parcha. Fáte isteach an uair seo Lucy McCartan na tuairt faoi. An can sin ar dheis agus ar fóraíl. Well, tá réimse sin ag na chun na Iarmhí tá sé le feiceáil, gus na cluifií bhí acu go dtí seo. Iana chun de lú agus an éideach Garman. Rá ábalt na scóir í ála bhád amó. Agus a tuairt faoi inniu. Kickgear tóca. Agus kick sír steach a bhééis an inis. Casey Kilmurray. A tóid kick an can seo. Well, sheer ag Lucy Power. Ros Comáin a tríal an chosan sin a dhéanamh. Bhí an spás fácií siúg an Iarmhí a ríist. Ros Comáin buíoch nach na hain can sin isteach. Tá cúpla bearn na aimsí i chosan Ros Comáin. Agus an Jean chosan se bhí ar siúlach ag a tús. An Iarmhí a ríist se go isteach. Agus Dímáin sin ar Lucy McCartan leis an íireacht sin. A tá spás aimsiú ach a cínta. Agus rial an bhuntáiste. Bhí an réitear tar éis ar an lámh chur a maithaige. Agus an brúán. Hiag Lucy McCartan go bhfuil sí tuairt faoin scóir beidir go tarniú siúí. Bei de se le nisig Anna Jones tuairt faoin gan seo. Jones leis a gan sin agus tinta go hálan. An gan sin tóiciú an talla aice, bra alíonnta agus na scoile na soccer an úsáid aice. Sean scoil daoine tar éis breanú a churn an down agus gan na lábha a bheith an úsáid ag na himóirí sin ach na cican ar a leog tíochta an talla. A ceann amhaid ag Anna Jones an sin. Ráchúil agus ceithre chúil in inis atá aimsí a chun na Iarmhí. Kick him on gear a ríist. Fáilte ráise Chalína Cummins a ceann an chuntúirteach. Chur a méil an chúlach teanta go maithan sin ag Ros Comáin. Is it the súla freigar anis an artá. Na blackáil dinta. Níomh sin cuinneiste ag níomh fíní. Agus rathana sreistin sehain. Máire hasan sé fú láthair ceithre an leis na cúlam sin a tíocht go tréim an sin an Iarmhí. Freigar iontacha agus dúig gur an tús láidir ag Ros Comáin ag a tús. Bhí rint go na freigraí sin ag chun na Iarmhí aineoin go nearna siad á athú ribhús a glufa ar an bhóran leis na gortaithe. Mar sin leham an sreiste ein glufa Leathcheannais Idirmheánach an seo bhar Breffni. Se chun na Iarmhí a dó a cethair Ros Comáin a héan a cuaig. Tá gur an bearna sin a laidú agus deis íireachtar scór. San ceann sin fáte Aisling Feely. Atá tar éis an ceann sin a chríochnú an scór Anna Jones. Ceann ard imí steach agus bhfuil a ceann sin tá tití steach sa gúil.
Well, bhí lámh chuir leis Anna Jones a thuigeann. Agus an módíreach an úsáid an seo agus léid a chúl bhfuil Ashley Ruan. Sarah Murphy agus iarachtar chúl an sin agus fáte iarachtar chúl bhfuil níomh sí is sean sin. Bhí Tastin an takeíocht an sin léad chun cín iarachtar scór. Agus an cean sin fáte sin an iaracht. Tar bar an sin. Sarah Dillon iaracht sin a gáil ar an trasnáin. Agus tá sin an scór ó Sarah Dillon. Well, hosa sin Jones leis a gan sin agus tinta go hálan. An gan sin tóiciú an talla
agus ag leham an seo a dó cahad in hÉireann na cúig. Mar sin tá caibhlann tein an seo trí chúl feici sa géad leis sin. Agus níl an áras faoi ach go dtigan na fórna seo ghfuil siad lethar chléig nú mar sin de ó Forcan Crocaí an lámór go Leathcheannais agus ag súil le áit amháin semá Leathcheannais Craobh TG Ceathair an Idirmheánach. Mar sin 10-8 an scóirta an ráchúla idir na fórna leis an Iarmhí chun cín curtha láin im léana. An nuair Iarmhánach go bhfuil siad Craobh na hÉireann na scóir siad an fiche héin agus fiche héineag. Agus chaáil siar go dtí rábhar is a cúig go nuair Iarmhánach in Ros Comáin an. Feic muid linn ráchúla idir na fórna agus Ros Comáin ar an ionsaí seo asúil le freagra lua a chur leis an action a bhí an Iarmhí dearan chéad lethe. Abby Curran le pass live isteach. Sin fílí bra contoirteach agus a Bhraonáin lein a Bhraonáin. Deas an imirt tá acha ach tá chosin sláidir an seo. Má ercin muid a gúnaí. Rosie Lennon daimse sí cool sa géad le ach sí sásta leis a gan sin an can sin imi yes agus ar fóríil a bhád ar fóríil an sin. Agus ahrúin sin denta ar Iarmhí na Iarmhí. Agus sé Philip Rúán atá takeí seanáid Aoife Keegan. Aoife Keegan idir de a fágáil na parca an líróid cur seach an Iarmhí. Sarah Dillon a chuid an súil ar gan sin agus iste san áit chuntarteach sa chearnú ach ní se gáil go fada leihí. Agus an iirecht sin Breffni sin denta go hífach an sin ag chuomh Céisiúil Murray. Agus go rugan na scóraní atá tíocht an sin ón Iarmhí tá comimmartíntaach imar ag oibriú le chéile agus na Bhraonáin acha. Ceann sin gear agus fáte ríist ag an Iarmhí. Sarah Dillon Slaiscim iste agus ceann sin in lehan an sin in Iar yes. Túsma ag chun na Iarmhí leis an imirt an sin. Ros Comáin is strachail speagnaí leis an gic amach. Speisiad a súil ar féidir leis sin a chur na cheart. Ceann sin fáte a ríist. Agus suas ag Lucy Power. An deas is ag Caoimhe Murray. Agus ceann contoirteach a titim isteach méil an chúl. Agus tíocht na má leis agus na cosantóir gaibre go crua tíoch sála ar chéile Ruth Cox sa seilm na líróide an sin. Sí saoirse bhain a bhí hir an sin a cosint freisin. Se an Lewis an seo san imirt. Se níos fearr is seo Ros Comáin. Tá Lewis leis an lúiseacht. Agus bhí rogha ó sa comá. Well, Ross and sin le Lara McCartan agus ní se búte go fólacha. Well, kick sér maithe bhééis an. Na cínta néontaíonn imar Ros Comáin lei sin. Spéidir gur cheap siad go siad a deidgeal an kick sér isteach áil an sin. Léamh maith ag David Hurson agus Rarc maith gur an imirt. Agus cúte rais. Ros Comáin ar an ionsaí uair amháin eile. Céir is féidir le a chrothú. Tríú med imi sa darna lehan seo. The Bark Breffni Kingspan agus iireachtar scór. Agus tá ceann sin fáte. Sin an scór chur ar trasán agus tá ceannaireachta tastal an sin rud a eicimúid go minic ó na fórna nar bhar an siad an deis. Kate Nolan bhí isteach leis a gan sin agus críochnaí agus nástaice. Fiona Coyle tíocht amach. Cliff an imirt ag Lucy Power an sin sa lína lechúil. Tacht amach. Tású glúiseacht í nuair is gá. Sin denta go hínta ag Lucy McCartan. Agus an bhí rud a gimreacht a scuile bhaí an sin. Tá an láidreacht le feiceil an sin ó Abby Curran. Is cínta ban Dave Breeds go sí sásta leis a gan sin. Agus Lewis má leis a ruútha seo de se le Ros Comáin agus iireacht agus an can sin. Thar trasnán an darna scór as a chéile. Agus sin imir tíontach an is.
Well, luair muid faoi Craobh lenan agus an immer to bhí denteachas na tosaithe sa géad lehan sin agus is cínta an scóir sin a ríiste tíocht. Rosie lenan agus Craobh lenan a gaibre go crua a chan scóir críochtna ag Rosie an sin. Kick má gear agus Imi har a tíbhlína an sin. Helena Cummins. Far gan sin ar Aoife Temple, leis go chur má agus te selan éise Ros Comáin. Bar Park láidir Ellen Irwin agus takeíocht an sin ar chlé Ella Thompson fós a gemacht bhfuil an can sin aice. Tá an can sin dinta go slast an sin. An íireach bhfuil Ella Thompson an sin. Honnig si gur an spás aice a chunne siarthaí agus tá neart muoine ag chun é Ros Comáin an sin ar tá na himmarí holcan cín. Chicken siad agus 3 scór as a chéile is fáte. Bébín contuirteach leis a gic amach gear a fáte rás ag an Iarmhí. Fós ag an Iarmhí, Lár Parke. 3 scór as a chéile aimsí ag Ros Comáin. Agus an líhairt bútarás ach a frihansaí a tosú an seo. Ní le hifrachaí siar ag an Iarmhí go fáil má bhrisin Ros Comáin le luas. Agus fáil gentar Ella Thompson a daimsí an scóir Iarmhánach. Siad í le líhairt áir de sta i dro Kate Nolan an sin. Rosie Lynn na casa bhfuil sí still hí freisin. An takeíocht an. Agus an can sin fáte rás íireacht ar scór. Níl an can sin ar fóríl. Fuinneamh anhás an imirt ag Ros Comáin. Agus Máire has an sin eise 2-5 atá ag an Iarmhí, 1-8 ag Ros Comáin. Mar sin, tá maidir chó scór. Séanú méid go le imrí agus mar tháinig muid go minic an sin géile an fórna ar tarraintear chó scór an chaibhlann teachtaire dá chosann se gaibrú fíorchrúin na tosaithe amach an cín agus iad asú leis an áit sin a bhaint a bar an chrócaí. Caoimhe Kilmurray. So Lucy McCart an aimse aice. Lucy duna bailach iste. An muí neice le tuairt faoi ach é rite iste sa tranglam Tráchtaire an sin. Fiona Coil takeí an sin agus Chloe Kelly Gould le sin an bragra wehí an sin. Scóir iontaithe Chloe. Tháinig si gur an spás sin agus an Bhraonáin agus an lína lechúil. Tháinig si Reads an sin. So sin an darna scóir ag an Iarmhí sa dara le. Well, tá tenas hans an imirt agus mar ecinmuid. Ní an chois ordaí an sin agus é ráta le Caoimhe Kilmurray. Tá a gceisteice ach feici go mbeidh David Hurson agus tá smacht an wathaig ar an glufa. Scatíonar tá se teán mar sin agus na fórna tarraintear chó scór. Is féidir le rudaí bheith beganín scaoilte agus má tharlíonn se sin tá an aspa smachta iste. Go dtí seo níl tada mar sin feiceáin. Ellen Irwin, réití chun an can seo thógáil go Ros Comáin. Agus íáil siar. Ba nachhfuil agáil siar ná Ella Thompson. A brúchan cín a ríist. Bhíhar seachtar a drímeice agus minic atá sí feicís na tosaithe. Cúd nóla na seileh na líthóide. Catama. Agus kick sír iste. Agus tóici go sciupaí an plab agus an immer. Agus taci siar. Well, tá sé sin feici an cúpla uair fiú sa glyfa ribh seo, sa glyfa Leathcheannais seoir. Go leor gan na himmarí is súil go mbeadh siad an leanann sráidh an sin agus nuair glítear ráisiad ní múna sásta tá siad
Ach by Leathcheannais ag Ros Comáin, tuairt faoin gic saoir seo. Sí Aisling Feely, a daim sin chéad scór sa gcéad le, chéad dá scór sa gcéad le, tuairt faoi seo. Agus níl ceann sin crín go thur fóraíil an sin ag Aisling Feely. Peil a gaibh go Craobh sin. This pass má tuc é Chloe. Tá immert ítach ar bheiceáil leinn seo ón dáireann agus cínte nuair an siad an líthir gon freithonsaí. Tá Cluiche an. Fiona an captain an sin. A léirú chuid ceannaireachta, chuid is féidir leis an Iarmhí a chrothú seo. Fós a shelf na Peile. Mat a hímpel an sin agus ditching ceann sin gear. Titchi ó Craobh Murray. Ceann sin sábháilte Helena Cummins, captain Ros Comáin. Laura Mannion. Spórt ó sa Corma. Agus pass ítach le Casa Allen. Sin níos áir an isio Ros Comáin. Kick fast. Lisa Jacob. Agus cyn nhw ad yn sin. They came and they, well. Ta si ddod sheer, wyl yn hoigol. Stoi sin rwyd ecyn mwys leis na rydych chi'n dweud freshen. Ta na reitio I bra obal ta leis y gwmrysad ag se finu. A chwma cena. Cain na réiteoir hiiscin sin, ní bhíonn aon den acha asúil leis na cortaí buí sin áil agus 10 núméid a mosca fecha. Faoi láthair tá 1 núméid 10, bed nach 1 núméid 10 go le caite sa dara le seo. Dó sé in a híon na hocht. Mar sin, began go bhaintáiste chun na Iarmhí atá ar an ionsaíonn seo. Cúlín amháin, idir na forna agus Ros Comáin asúil gur féidir leo an bearna a laidú uair amháin eile. Muirt was na tosaí cosintá agus an ceannaí ar fáitir Sarah Murphy an sin, lán chúlaí in Iarmhí. Kate Nolan. Abby Curran agad sheer. Ella Thompson, Order one Ella, a brush of reeds, a torch for score. Agus fós an, Deshin sin tíbh sé, bhfuil lámh chur leis gan sin. Tá. An tá an chóir meid feiceáin, agus níl an áras faoi ach le leití Rosie Lennon, Cuomh Lennon iste. San áit cheart ag an am cheartach. An rúthar bhí an ó Ella Thompson freisin. Agus árá neart glúiseachtaí crothaíocha ach tá sí brasás de tuairt faoin na scóranna. Agus lámh cúnta fáitin sin ag go cólachaí. Sin, and we're going to kick Leathcheannais a bheith an ag Ros Comáin. Gosú gur féidir á cúlín amháin chun cín. Agus is féidir, an sé sin dinta go slachtú ag Aisling Feely. Sin héna de tá acha anois. An chéad scór tíocht an imirt de géad le Aisling Feely, an Leathcheannais kick Sear. Tá trí cúlín anois aice kick Sear eile. Sin cúlín amháin idir na forna an uair seo sé Ros Comáin atá an cín agus an Iarmhí Isúla Fragra, fáte ríist Lucy McCartan, Sarah Dillon agus Cuomh Murray, deas an íomhach sin sin McCartan Murray Jesha Cuomh Murray nach níl an ceann sin fáte Jesha Nimir 4 anois agus
Chance leis a gic amach a haríis ag Ros Comáin glúiseach le hosú. Helena Cummins an captain agus tá sí aimsí aice Aisling Feely. Bhana bhí na muna gicin na sira agus a dhéime ar ruúr éonar an seo. Fós a gimacht. Spás is Sihan. Tá chosan tíir an sin ag an Iarmhí. Ní siad is ásta in cúla scuile se ach tá deis beidir Chúlín. Níl. Ceanna le imí ar fóraí agus mar le tá le feiceáil ón dáchaíomh íirechtaí an sin. Agus seans go mé achféil ar Idirmheánach Clifa tá rudaí chu teann an seo tean an chula scór difriocht. Agus chula chúil cabhainn se le muoín. Tá neart ama fáilcéad na fórne. Ní muid fiú leabhail i phríd ach tá luas iontach san imimirte agus an Iarmhí an muchan cín. Songs a Dream agus Kicksir Shag an Iarmhí, Tóca go Sciupaí, an Craobh agus Immer, sin Ashley Ruan atá imi bhríd. An Canchin Scuilte agus fáilte asin is, Ros Comáin ar an ansaí. Aisling Feely. Lí rodíntaach is seahan sin. Kate Nolan taobh má icinn dia. Agus an Canchin Blackáilte agus Iarmhí. Craobh Kilmartin. Canchin a Chichan Wahí. Agus ní mé chic síran, hit sé agus í a tuairte chic faoin sin. Kate Nolan a bhí an nuair sin. Siad Chloe atá tar éis cúlína aimsú de hain. Agus cuimh na gúla Iarmhí gan Vicky Carr a bhí le tosú. Tá sí gortaí agus mar sin na hanadí a tháinig isteach na háit, well, tá sí de neir domáiste, níl an áras faoi sin. Íireachtar scóir an Iarmhí. Níl an Canchin imí ar fóraíil, tiitin isteach láb a Helena Cummins. Agus Mícheál Glavey an sin. Agus féidir le Ros Comáin a dhéanamh. Cosantar amháin búlta aice. Cas isteach. Bhraonaí eile an. Agus í linn na fearra amach. I dro Laura Mannion. Abby Curran in ish. Ban Laura Parker. Agus í tíocht amach a ríist. Well tá balla cosanta os a cór maithan sin leis an Iarmhí. Aisling Feely. Bhraonáin bhfuil sin an bearna aimsú an sin. Tuairt faoi agus an Canchin imí ar fóraíil. Well, tá an ghuí láide go leor. Ní dóireann go sé tar éis airú, bhí sé láidir sa géad le chomá. Ach cinnte bhfuil tunnach an na gaotha leis na cicannaí sin agus mar dúirt mé seanta mé aiféil ar na himairí leis na híireachtaí sin, ní bheith siad sásta. Dúirt sé ríist Ros Comáin ar an ansaí uairháin eile. Tuairt faoi agus bhfuil Canchin níl teas á fada tíiste agus Fiona Coyle, captain na Iarmhí tíocht amach a ríist. Well, si a dardaí an Curran de Craobh line ar a bhuaigh siad. An mééis siad a tuairt faoi agus Craobh Idirmheánach na hÉireann, béle feiceáil idir seo agus deire an chluife. Genta go Tráchtaire an sin, Philippa Ruan. Agus fáilte seo well, tá an dímála cleisteil an slúar hí bháin agus an áthas an sin an tíbheile. Sin an chosint ó chun de Ros Comáin dí healbhú iontach agus an Iarmhí ar an ansaí an sin agus an slua brá tóicí leis an imimirte. Lánach an bearna is lú atara na dó sé in a héanna de. Luas an imimirte ríist ag Ros Comáin. Couple of rowan sin ar chlé. Má icinn siad é, bhfuil an maithe leis. Tá siad le faideach agus tá an rá ar chlé feici. An imirt sin ó Saoirse Wynne, tá sníomh steas amach agus chur an trasnán. Tá genta ar bar an sin ag Aisling Feely. Sé ábhar na cic na sira aimsú agus na cicinní an imirt freisin. Sin an scór aice. Cic amach tóic i Sciupaí an sin agus bailí go Tráchtaire.
So Fiona Coil on Grahach and Shin on kick mac gear and usage go minic a condon Iarmhí. Begin in the Hunterchach, Tasha Guy brew up for Loher, because Craobh Kilmurray, a guy brook a Craobh. Lucy McCartan. Rash of Craobh Kilmurray. Tracy Dillon. A Lurach Dina Osa Corma, a Fanacht, a Casa Himpel. Tracy Dillon a Reached. Iarmhí Curu Buile Stahan Shinach. Glachan and Rater Lesh, a Lennon Eilish and Emirates, Fosig and Iarmhí. Showing to Comedy a Hanukkah Stat. Ashton Iran, Achan Canchin. Called Segas Fortune Ash, come the Ros Comáin. After Yumaki came in the Toiki, and you're on Takiach again in Kerwin, Toiki Skippy and Iarmhí, Jeshin Shaw, Craobh Kilmartin, and Bruch and Keen. It's Lucy McCartan, a shell of Napella. Except Curragh and T. Belligan Fork. A Fanacht down to Chloe Kelly Gouldwood and Canchin or Trasnon. Neil, Canchin or 4 real. Untitled Chapter Ros Comáin. Mar sin Kate Nolan a fágal na parke. Agus be Niamh Watson a Chapter Chat in the Hearts. Agus be Rosie Lennon a fágal na parke. Agus a Chapter Chat in the Heart shoot by Lauren Shanaher over a fiche hen. Mar sin deisina sig na himmorí sin. Ag Lauren agus ag Niamh, Curlish and Emirates. Agus mar Hassan Shep and a foreigner or whole scoring shot. A Gachulin, the Cartamara Idrin a foreigner and shot. A Vir whole score Gominic. Ros Comáin a Vichan Keen. A Hadoshe, I'm she ag an Iarmhí. Héineag ag Ros Comáin mar sin. Ráchúlín idir na foirne. Agus leis na scóraí, mór méid 8 gúlín a bheith scóráilte, 9 gúlín ach 1 chúlín deag ag Ros Comáin. Tá siad ag crothú go láidir an seo ó thaobh scóraí ó Nimmert agus na kickan na sire, agus siad atá an ansaí ríist. Níor bhuaigh siad an Craobh Idirmheánach ó gábhar sa 5. Agus Bhraonáin Rash agus filler fork and crokiach. Bhraonáin chunda na Iarmhí filler Rash chumá céanna an nuair dhearnach fiche héan go bhuaigh siad é. Siad iad a ríiste an ansaí. Anna Jones a Bruch and Keen. Is Jesh a ríist an é sinnig Sarah Dillon as Fása. Sin an scór. Cabhán Trasnon echo. Ínta. Tá immer támá feici agus ó Lucy McCartan agus Sarah Dillon. Is keen to go to the Shas an Oid in Chennex, nor at on Brewerha, at on Cruer and Tarnia, because she'd grab all but the Jeshini Shinach her and Trasnon. Mar sin, cho score, a do shacht, na héineag. Leis an gúlín amháin sin atara. As dó scór amháin eile ó chunda na Iarmhí. Le míad a chur cho scórach. Ros Comáin a sellh na Peile. Agus ainneo nachhfuil a cúlín amháin atara. Tá mai cínta. Mar siad na gur a chur leis chicken sheet nach mín an clifa hart. Go tí go séad ar nadáig agus tasdói rinch scór na eile wathú idir seo agus dead an clifa. Ros Comáin, Tráchtaire, Cosa Úra tucí isteach leis an mirtón a dí freisin, le feiciúil chuir is féidir ó dhéine. Casa Himpel a ríist. Suair sé bhain le feara agus ar an ansaí. Sa an luas na tosaithe, Ros Comáin a crothú go maith faoi séideag leis na minúir freisin, agus ar nó leis a bhórann seo le Aisling Feely sin iarach ionintach ó Aisling Feely. Chur a Harry Trasnon eice atá an deasóg sin go nóthach inniu agus ba Aisling thart a bheith sásta le sin.
Sin an cúigear scór atá fáte aice. Peil óna kick na saoire agus 3 ón immert. Sin a bháchúlín idir na fórne. Agus chun na Iarmhí ar an Unsaí seo. Sugur féidir ó freagra áil ar an gúlín sin. Mu sin fáte. Tá Lucy McCartan tríéis an cansin up a hÉireann Trasnán. An Iarna sé Sarah Dillon an uair sin an pass fáte ó Lucy McCartan go Sarah agus a ríist chóimirt ítach éidir na tosaithe. Agus uirháin eile an Bhraonáin lú atara. An slú búirlinn seo chicken sheet nach bhfuil a cúlín atara an Iarmhí ar an Unsaí ríis. Bhfuil an can sin imi hÉireann Trasnán. Níl is ar 4 íl atá an can sin. Níl sin a tíocht agus neart aibridenta is cínta nuair bhraininn túr an na himráílog Céise Kilmurray agus Rebecca Higgins go háirid an sin ag obair go crua. Teach ar híocht ar na scóirní sin. Is cóir lei seo ar imre na Iarmhí seo lá páirce. Tugann sé deis go na himráí. Began ín isce ó agus Harbit mahan sin. Tá ruí in neartú began ín inis le cúpla nuaid an uas. Agus na ruí sin a cabhrú le Ros Comáin ar nú ach i garthú began ín sin agus tá sé deacairthe. Tá siad gáil leis sin gic mahan sin déitach siad gáil níos faide leis ach siad a fannacht gear a gáil siar. Ag Helena Cummins déitach sin le contúirteach agus an brú sin blacháilte. Fáitin sin ag Sarah Dillon. Tá Helena Cummins arás díreach an ámar an lína. Bhí sé sin an chontúirteach an sin. Agus Lucy McCartan agus Sarah Dillon chuige stiile hín sin. Ní rud iontacha an deis a thuirt go bhar tosaí atá chu cothanta leis an airtin. Ach Ros Comáin ar an Unsaí a ríist. Níomh Watson tháinig go steam mar ionadaí. Fós a cuine léí a bhí siar amse. Agus leis a gitáid sin an scór. Scór álainn sin fáte leis a gitáid. Agus Lauren Shanaher atá tar éis an can sin a chríochtú. Gur fiche héan ar a dríomheice. An Iarmhí inis. Cuine lethir leis an Unsaí. Ráchúlín idir na fórne. Chéine 30, na 28. 60 and 40. Siad deis inis. Agus cuimhe Kilmurray go meisceil. Súil gur féidir a Ros Comáin an bearta dhéine. Anna Jones a daimse an ceann talas a géad le. Agus deis inis ag tuairt faoi a ríisteach. Rúthar láidir a tíocht ón Iarmhí. Brasásta gáil ar an Unsaí agus chicken siad an a cúpla nuaid fanta an seo a bar Breffni Kingspan. Anna Jones a súil. Agus a súil a gáil an ceann a bhá faointe. Se fáte aice. Scór dá pretí an sin fáte. Anhá fáte Anna Jones gáil bhí an réir a bhógan ceann bánach sin gachad óráiste. A tá sin aige agus ádaí aige gart. Sin sáscór agus fós an eisiau ríist leis ceann Anna Jones deis sin ag an Iarmhí. Ros Comáin a tíocht an ála sé gan sin. Bhí seansan sin ag an Iarmhí bris a bhríd. Sin sóir scór Anna Jones. Mas tá sin le feiceáil nuair atá brúartha tá na himráí ag an Iarmhí, tá na himráí ag Ros Comáin chun mór an atara. Agus níos mú ná 8 nuaire tá na fórna tar éis a bheith ar chóscór agus cortham. Ros Comáin inis, súla freagra bheith achar sin. Ní nuaid is fiche bed na caite an seo. Agus
Rachel Newby, couple of numbers the Cluiche and the Rachel. Agus under the Ella le den and shot. Rachel Fitzmaurice and Arch Ellen Irwin. Agus Ellen Irwin beginning back up for Tiethan Fork and Chin. Bertie Cusha Bader a Bantia. Ma Irene Lawnyo, Bishop the Sulgamashi and the Cart and Chin. Rachel Fitzmaurice, a Ganzi of her Ficha. Chucky Shah and Arch Ellen. Ella Thompson, Imran Hunter took a risk, come on. A Roller Nunsi Uruwan Ella. Agus Iarmhí, Agana Jones. Agus Bullet Zera noch Beidir Chiech the shot and McCapager Wool and Virchin Shin. Risk, come on. Agus and Iarmhí and hÉireann. So nimmer to stoppy ag a rater and Shaw. Ta Lewis, doch red shall I should go for Shaw. She Ashley Ruan. She is in Chin gone Iarmhí. Lewis a big Ella Thompson a British region Chin. He ain't in the way. More she Buila Crua. She Cree is on the Shan Chin because he came up. Frank Brown, Bannister na Iarmhí agus Finbar Egan. Bannister Ros Comáin le Feicil an Chin. The one core le leis na Máire atá Cabhán agus Loch Bannisteachta. So he's na phone in a Curram. Come with Chichma la Turra Igderan Lean ya. Agus Máire Hassan Janil Tada Idrina Fornisha. And slew a Quinal Suler na Turri on the Cliffy Leathcheannais no young. On Cliffy Leathcheannais Breffni of Idirmheánach. Agus a feciol Ken Frasur Dative Anach. Or Hulligan and Tidier and Emmercha. Agus Chicken Shit. And for a couple of minutes, no Irene Law Rivier and Clifford, and Coolini all. It's for her a whole score, Gobber Gob. Ashley Ruan, Fosa Corlaisha Corari, after she a guardian ish. Because the commission on land and should I. And I guess Ella Thompson of Iarmhí. Focal and Ishig, David Herson, Le Ashley Ruan. Hossa and Cliff and Arch Philip Ruan, I thought Chucky or Bark and Ish. I guess a Carta Bui, well, honestly, the Shahar Hela, I guess some love Ord, Shanata Raw and Shanning David Herson, Rachel Winachon, Marshin, Tokundana Iarmhí, Chahur Deog, Denu med the Muskan Faka Vesan. I guess Ashley ran a shula drone at Evelyn agus Kicksir Shahanish, Ashling Feely. Togoto Yol go Ros Comáin. Marshin, Curtis Faisal of Ros Comáin the Craobh, Ken Hossin Skur Faisal of Cundin Iarmhí Yana, Peil Feicil, Ella Thompson, Tráchtaire, Rish to Dennis and Reshanish. Ros Comáin, kicker a talat on Leeward Fosan, and his doy chief the Malish talk on the Iarmhí. Toggle Lauder and Jen Lucy Power. Cleave Kilmurray here in Jen, Sula chief the Ma. I'll Birch chief the Garda. Some brewer fadanish, or on the Iarmhí chief the Malish again shot. She's the Cahur Deog. Fosa chief the Malish. Ah, no Berdent and Jen. Marvin was a goonly, McCannery a chief the mar, Anna Jones and Jen, the Ruher Lauder on Lena Lawn Khool, a rash Anna Jones. A Sulger Fager on score, Craobh and shot, a Contention Emmy. Contention Emmy her team Lena, and she shot, Penny enough, it was take a score, chief and shot. Acruella Nish a chief, I guess Nia Feeney a fog on the foreigner, or Ros Comáin, I guess Grania Lohan, the chief of Shanna Hearts. Club na Beershach, Grania Lohan. This Faisal Hyenna, a couple of Idirmheánach. Kicksir Toiki, Ella Thompson a reached, fought to Eke. Sha'an Ruher and Ishtir Shawin. Brute Reach and Jen Asulish and a round of Eke. Rachel Fitzmaurice.
Buntosh is Ros Comáin le dinner once and resh. Fortune Shaw, Iarmhí Shannon, Potter score all Hannah. Oh, this cool Fata, Iarmhí Shannon. Oh, and Kiddo Hunter took Shin. Well, the Spórt Ros Comáin. And the late go cool of Worshi and Shin. Would you find your hurling down at the Stinny Brandon with a cool soccer? And her bar and Shin. Dinta Eka. It's Hamid's brand new were. What a Rachel squeal in the Shin. Ní Hassan and cool. And kicks here Matt Toiki Ros Skipper Shin. Well, Shin Leshin is Brandon with the reach and Doch Ritzel is a maid to be on and Lever Jagolashta. Agus ní ra seantar behan ag Helena Cummins ag a buinte sin. Doch Ritzel. Dó a tríd ag Ros Comáin agus kick sears cha oscór an chúl an seo. Agus nílén rutún dentan sin ag Aisling Feely. Sin Doch Ritzel an tahrú hánig an sin. Beidir go charra se leis na cosa úra bhí tucaiste ag Ros Comáin. A bhí chun na hirbhí is cínte go chfuilte ortha an na camera déag a bheith acha. Ní ra se sin éascach an éad ach. Cool Doch Ritzel fortune sin. Ag Iarmhí Shannon agus éis le sin an slú an seo an seastán lán idir winse na hirbhí agus winse Ros Comáin. Agus an Cluiche Craobh a dó cardig ag Ros Comáin leis an cool dúrnach sin a tíocht ó Iarmhí Shannon agus an sin Aisling Feely leis an gig series dúrnach sin a chuirt sé chúlín de hain. Star bantamach ag Ros Comáin. Tá si go ráiste ríis de Leathcheannais. Rád is a cuaig an uireannach go bhuaiste de Leathcheannais Idirmheánach. Agus tíim agus brise chríg an Iarmhí. A bhí asúil chuirtha láin im líana le bheith arás cin chéadú ó fiche héan. Ach tá lála Ros Comáin agus siad a bhéasatúir tai ar Craobh Idirmheánach na hÉireann. Is béisi asúil go mór leis an lá sin a bar an Croci leis an locht takeíochta. An scóir deire an seo bar Breffni Kingspan. Ros Comáin a dó a ceathair déag. An Iarmhí a dó i de. Tá gur an bearna sin a laidú agus deis iarachtar scór. San ceann sin fáte Aisling Feely. Atá tuair sin ceann sin a chríochnú an scór Anna Jones. Ceann áard imi seach agus bhfuil a ceann sin tá tití seach sa gúil. Well, bhí láb chuir leis ach Anna Jones a bhuigan. Agus an módíreach an úsáid an seo agus leid go chúl bhfuil Aisling Uan. Sarah Murphy agus iarachtar chúl an sin agus fáte iarachtar chúl bhfuil níomh sí is seachan sin. Bhí tastin an takeíocht an sin lehéad chun cín iarachtar scór. Agus an ceann sin fáte sin an iaracht. Tar bar an sin. Sarah Dillon iaracht sin a ghil ar an Tráchtaire. Agus tá sin an scór ó Sarah Dillon. Well, thosa sin leis. Jones leis a gan sin agus dinta go hálan. An súla a gan sin agus iste san áit chuntarteach sa chearnú ach ní se gáil go fada leihí. Agus an iarracht sin críochnaí ó sin dinta go híta. Agus luas má leis a ruúir seo de sealaigh Ros Comáin agus iarracht agus an can sin. Har a Tráchtaire an darna scór an sa chéile. An immertin sin ó Saoirse win atá sníomh stas amach agus chur har an Tráchtaire. Tá dinta ar bar an sin ag Aisling Jones a bruchan cín. Is deis a ríist an é sinnig Sarah Dillon ag fáte. Sin an scór. Chur an Tráchtaire. Se fáte eice. Scór dá pretty an sin fáte. Anhá fáte gana judge an seo ag Iarmhí Shannon Potter scór all Hannah. Agus cool fáte ag Iarmhí Shannon. An kiddo chuntarteach sin. Well,